Hello friends, aji la etu video toh specially commerce students khan nimite ase. Commerce students class 12 aru specially etu Nagaland Board of School Education la students khan nimite ami banai di ase. So etu moi la channel te etia commerce nimite class 12 nimite accountancy la series bi start hoi ase. So apni khan bi apni la friends khan commerce stream lui ase koile accounts khan puribo nimite etu channel ke follow kurina bhal para study kuribo paribo. So this video etu basically kun stream khan nimite ase, commerce streams khan nimite ase, aru class 12, commerce stream class 12, and then mostly moi Nagaland Board of School Education ke follow kurina hi etu series toh banabole ase. So now aji la topic ami khan ki ase koile, apni khan part A, apni khan la accounts la textbook duita ase. To part A te apni khan jaise koile, apni khan unit 2 te partnership firm thakibo. To partnership firm la under te ekta reconstitution of partnership firm ase. Etu la under te hi apni khan chapter 4 admission of a partner topic thakibo. Mi simplify kurishe koile apni khan part A la textbook te apni khan chapter 4 follow kurishe koile etu topic toh apni khan pai jabo. Etu topic toh 10 marks la practical question ahe. Etu topic pra apni khan exam te 10 marks la practical question pabo. So important chapter ase. So ami khan etu chapter la aji toh introduction learn kuribo. So basic concepts khan sob buji lobo bhal para. Enka ami khan next video para ami khan practical question start kuribo. So aji ami khan introduction puribo etu reconstitution of partnership firm la. Okay, so moikhan directly topic te naja agete ami khan kunba kunba terms la meaning janibo lagibo. So first term ami khan janibo laga la toh term ase partners. Partners term toh sob manu jane wala, ajikal toh bishi manu single thakai nathake, sob manu partner ase. So partners la meaning ki ase? Partners la meaning ase two or more person, two or more person with common interest, two or more person with common interest. Etu la meaning ki ase? Etu la meaning ase, ekta example lobo, let's say A ekta manu ase aru ekta B ase, duijon ase, duijon gym jai, duijon gym jai aru duijon ekjon ekjon ke gym partner koi tahan. Tahan ekjon ekjon ki koi? Gym partner koi. To kile tahan word partner use kuri ase? Tahan partner word kile use kuri ase? Because tahan la interest same ase na. Tahan duijon gym jai na ekelog exercise kuribole ase. Etu ne tahan gym partner koi ekjon ekjon ke, because tahan la interest same ase, common interest thakisile manu duijon ke partners koi. So etu same example person A aru B la example lui na. Let's say etu duijon person toh ekta business start kuribole plan kuri ase. Tahan duijon ekta business start kuribo bhabi ase. Any business, aru duijon bi etu same business hi kuribo na, duijon mili na kuribole ase. Tahan duijon mili na ekta business start kuribole ase. To jitia tu tahan duijon mili na etu business tahan kita start kuribo na, etu business ke ami khan kobo, etu business ke ami khan kobo partnership firm. Etu business ke ami khan ki kobo? Partnership firm. Kile word partnership firm koi ase? Because jitia ekta business duita nohoile bi duita koile bishi manu wa tahan ekta common interest thakina, tahan ekta common deal thakina, tahan tu business ke run kurisile, etu ke moikhan koi partnership firm koi etu ke. Okay, so ekta manu ekla wa business run kurile etu ke moikhan partnership firm kobo naparibo. More two nohoile bi two or more person thakibo lage. Duita toh at least thakibo lagibo. To duita manu nohoile bi duita koile bishi manu business run kurishe koile etu ke ami khan partnership firm koi. So etia etu toh ami khan bujishe partnership firm ki ase na. So ami khan topic ki thakisile? Topic thakishe reconstitution of partnership firm. Reconstitution of partnership firm. Etu ki ase ami khan buji lobo. Acha, partnership firm tu bujishe, duita nohoile bi duita koile bishi manu ba business run kurisile de partnership firm koi. So etia ekta example luina moikhan bujibo reconstitution of partnership firm tu ki ase. Let's say etu same duita manu A aru B tu tahan duijon partners thak kurina tahan ekta business run kuri ase na. Let's say tahan business ekta run kuri ase de, etu business run hoi ase, chuli ase business tu. So tahan duijon tu business run kura time te middle te kunba year te nohoile kunba time te tahan olop change anibo mon jaise. etu firm te tahan la business olop change anibo mon jaise na. To etu ke hi moikhan koi reconstitution of partnership firm. That means basically reconstitution of partnership firm matlab to change ahi ase, kiba ekta change ahi ase partnership firm te. Etu moikhan koi reconstitution of partnership firm. Etia apni khan question kuribo pare, to change to kinka ahibo? Kinka kurina ekta partnership firm te change ahibo? To etu la moikhan condition sabo de, change ketia ahibole chance ase, ketia partnership firm la deal khan change hobo chance ase, to etu moikhan sai sabo. To etu duita partner ase, to duita partner para ekta business run kuri ase, let's say AB Limited na, AB Limited ekta tahan partnership firm ekta run kuri ase. Etu partnership firm run kura time te tahan bhabishe ki tahan la ekta friend ase, aru ekta friend tahan la ase, let's C ase de. Etia tok toh duijon para hi run kuri ase, etu A aru B para hi run kuri ase. Tahan la friend ekta, best friend C bi ekta ase. To tahan tu duita friend tu A aru B tu ki kurishe koile, tahan tu duita friend para etu C ke bi approach kurishe, C ke bi koishe, kile tui bi moikhan la business te nahe na, kile tui bi moikhan la business te poisa invest nokuribi, tui bi ahibi, moikhan la business te join kuribi, aru moikhan tui ke kiman bi profit hobo, tate para apni ke apni la portion tu di dibo na, tahan enika koishe. To etu C para bhabishe ki thik ase, apni khan moike, moi poisa invest kuribo, aru tohan moike profit para, apni tohan la profit para ekta portion dibo koile to ami business te join kuribo. To tai etu C to agree hoishe. To C to agree hoina tahan etia to tinjon partner hoishe. Etia partner kiman ta hoishe? Tinta hoishe. To etia tahan la partnership firm la naam to ki hoi jaishe? Let's say tahan la partnership firm naam to ABC Limited hoishe. ABC. Okay, to tahan la partnership firm naam ki ase? ABC. So jitia etu notun partner ahibo na, C, etu ke ami khan ki koi? Etu ke ami khan koi admission of partner. Etu ke ami khan ki koi? Admission of partner. Admission jane wala, apni khan school te admission loi, notun school te admission loi thake, nohole bi notun class te admission loi na. To etu ke moikhan ki koi? Admission koi na. To admission of partner matlab jitia business te notun partner ahi ase, to jitia business te notun partner ahibo, to sure ase kiba ekta change to ahibole hi ase. Example ekta example dishe koile moi sabi. Etia A aru B la majo te profit share kuri thakishe na thaka nai. Etu C naha time te to A aru B la majo te profit to bhag kuri thakishe. Jitia C ahishe na, jitia C ahishe, to profit bi to tai ke bi dibo lagibo to na, tai ke bi profit dibo lagibo na lagibo. To change ahi ase na nai, profit sharing ratio te change ahibo to. To etu ekta example hi ase, bishi change ahe, notun partner ahishe to change khan bishi ahe, hoile bi etu ekta example dishe. To first change ahibole chance ketia ase, jitia notun partner ahi ase de, jitia notun partner business te ahibo, tate bi change ahibole chance ase. So the first condition is admission of partner. Etu aji moikhan la topic la discussion hobole ase. Hoile bi moi etu under reconstitution of partnership firm te na change to kinika kinika ahibole chance ase, etu sob to ami dikhai dibo. So next change ahibole thaka la chance to sabi. Let's say etu tinta business ase, ABC business to tahan tinjon partner ase, aru tahan tinjon partner para etu business to run kuri ase na. Etu business naam ki thakisile? ABC business thakishe. To tahan 3 saal, 4 saal run kurishe. 3 saal, 4 saal run kura pichete etu A to koishe ki ami to iman hi business kuribo na, ami to iman hi business kuribo, moi to retire kuri lobo. Moi to etu business pa, etu partnership firm pa ami olai jabo. Etu reason to bishi hobo pare, alag alag reason thakibo. Hoile tai decide kurishe ki moi olai jabo, etu partnership firm to moi eta imane kuribo, etu business imane run kuribo. To etu situation te A to olai jabole ase business pa na, A to jai jabo business pra. To etu ke ami khan koi, etu ke ami khan koi, jitia ekta partner business charna jai na, partner ekta business charna jaise koile, etu ke ami khan koi retirement of partner. Etu ki koi? Retirement of partner. To retirement matlab to tai etu kam to chari di ase. To retirement of partner te bi change ahibole chance ase. To apni khan kobo kinika change ahibo, partnership firm te ki change ahibo retire hoise koile sabi. Tinjon la majo te profit bhag kuri thakishe na karne tai thaka tok to. Tai jaise koile eta duijon la majo te bhag kuribo nokuribo profit? To profit sharing ratio bi change hobo na nohobo? Alag change bi ahibo. Hoile moi eta example hi di ase, ekta brief discussion hi kuri ase. To jitia retire hobo, to sure ase business firm te change ahibo na, kiba kibi change ahibo. To utu bi under reconstitution of partnership firm te ahe. To eta moikhan kiman ta condition porishe, business ekta te change ahibole, partnership firm ekta te change ahibole. First condition ki ase, jitia notun partner admission lobo, etu time te change ahibo. Retirement of partner matlab jitia purana partner ekta to retire kurina jai ase, etu time te change ahibo chance ase. Let's say etia aru ekta example lobo, alag conditions khan bujibo nimite. To example to ene ekta para hi moi cholai lobo, etu ABC para hi cholai lobo, ABC partner ase na. Acha, to eta tahan business run kuri ase. Let's say unfortunately ekta partner la death hoise. Let's say, unfortunately, ekta partner la death hoise. To itu bi condition chance ase na nai, enka bi hobo pare na, admission bi hobo pare, business expansion kuro nimite ami khan notun partner ke thale capital puisa bishi ahibole, retirement bi hobole chance ase, business chola time te kunba partner to hoise imane kuribo mon jai enka bi kobole chance ase, aro death bi hobole chance ase, hoi na nohoi, kunba partner muri bi jabo pare. To enika time te bi business te change ahe. To third chance ki ase, business te change ahibole, jitia partner la death hoise, any one partner la ki hoise, death hoise, etu time te bi ami khan change ahe business te, reconstitution of partnership firm hoi. The last condition, ketia business te reconstitute hoi, ketia business change ahe koisile to, example same loina cholai lobo ami khan, ABC partnership ase. Tahan, let's say, tahan loss te chuli ase, tahan ki hoi ase, loss te chuli ase. To tahan decide kurise ki, tahan tinjon bi decide kurise ki, itu business to bon kuri dibo, close kuri dibo, itu business ki kuri dibo, close kuri dibo. To fourth chance ki ase, jitia business hi close hoise, business hi bon hoise, itu time te bi change ahibole chance ase. Change khan ki ahibole chance ase, accounts khan te change ahibo, accounts khan te ki hobo, change ahibo. To last chance ki ase, reconstitution hobole, jitia business hi bon hobo, aru business bon hoise koile ami khan word use kore, dissolution of partner. Ami khan ki word use kore, dissolution of partner. Dissolution of partner means close down of business. Close down of business means pura partner para decide kurise ki business tu bon kuri dibo. So itu charta condition ase jitia business partnership firm te change ahibole chance ase. Partnership firm ekta run kuri ase, ekta partnership firm chuli ase, itu chola time te middle te kiba kibi change ahibole chance ki ki ase? Jitia notun partner gusai dise tahan partnership firm te, nohoile bi purana partner retire hoise, nohoile bi death of a partner hoise, nohoile bi dissolution of a partner, sorry, dissolution of partner nohoi, etu koi dissolution of firm, sorry, dissolution of ki koi, firm, that means discontinuation of firm. Partnership firm to pura puri close hoise. To itu charta topic bi ami khan one by one puribole ase de. Itu charta topic te bi practical problems ase. Charta topic te bi one by one puribo. Hoile aji la moikhan la main focus to admission of a partner ase. So ami khan admission of a partner to bujise. Admission of partner to ki ase? Jitia notun partner ke ami khan la partnership firm te gusai de, etu ke ami khan koi admission of a partner. Acha, to admission of a partner hua time te ki ki hobole chance ase na, ki ki hobole chance ase, etu ami khan aji discuss kuribo. So admission of a partner hua time te notun partner ekta ahe na nahe? To example te ami khan ki loisile, A, B, C partner thakise, aru ami khan notun partner ekta C ke admit kurise na, to etu moikhan la C to notun partner ase. To etu notun partner to ki ki anibo lagibo business te, etu moikhan sabo de. First, notun partner la point of view ami khan sabo ki new partner pra tai business te gusa time te ki ki anibo lage, etu ami khan sai sabo. Sabi, etu tai business firm te gusi ase na, tahan business tai tu ABC la, A aru B la business te gusi ase. To tai ene to free wa to nogushibo to, aru A aru B bi tai ke ene mata nohoi to na, kiba ekta reason pra mati ase pare, ki jane A aru B business expand kuribo mon jai ase pare. Tahan ekta jaga te 4 mile te business ase, let's say tahan la business 4th Mile te ase, tahan alag jaga te bi etu same business te run kuribo mon jai, to tahan ke partner lage na, tahan ke puisa aro lage, to etu bi reason hobo pare. So notun partner to free wa to ketiaba nogushibo, notun partner pra hodai tai la capital anibo lagibo. Ki anibo lagibo? Capital anibo lagibo. Etu bujibi de, notun partner pra ki ki anibo lage? Admission ami sai ase ami khan ki anibo lage? First of all, capital, that means business run kuribo nimite puisa, business ke expand kuribo nimite, business ke run kuribo nimite tai puisa luina ahibo lagibo, capital. Aru second thing, tai ki anibo lage koile, etu point sabi, etu point discuss nokura age te ami apni khan ke ekta word ete likhina dikhabo, etu sob manu bi jane, main to commerce students khan nimite bishi common ase, goodwill na. Goodwill ki ase? Goodwill ekta brand ase, brand value ase na nai? Goodwill to ekta brand value ase, ekta business la naam koi moikhan etu ke na. I think etu khan to apni khan jane wala na. To goodwill matlab to brand value means reputation, tai la market te reputation, etu ke moikhan goodwill koi. Acha, to itya tai sabi, etu notun partner, okay, notun partner. Itya bhal para bujibi ki, let's say etu duita A aru B to tahan Popular Bakery la malik ase de. Etu moikhan Popular Bakery bishi popular ase na, Dimapur te. So Popular Bakery la malik ase, tahan Popular Bakery cholai ase. Etu example hi loi ase ami khan. Aru tahan bishi sal pa Popular Bakery cholai ase, bishi years pa Popular Bakery cholai ase. Aru etu notun partner C to this year 2021 te hi admission hoi ase. 2021 te admission hoise. Bhal bujibi de. So A aro B tu etu Popular Bakery tahan bishi sal run kuri ase de, aro C tu etu sale gusibole ase. To Popular Bakery la Dimapur te bishi naam ase na nai, bishi brand ase na nai? Manu khan Popular Bakery koile ene saman to loi le. Ami khan dukan te bi bread to saishe, bishi varieties la pai, hoilebi manu bishi la to Popular Bakery la hi sai. So Popular Bakery naam brand hunishe koile manu khan saman to kini loi na. That means tahan la ekta customer base ase na nai? Customer base matlab to tahan la market te bishi customer ase. To itya etu notun partner C to gushi ase business te. So tai to etu brand kamabole, etu brand ke earn kuri, etu reputation ke earn kuribole la ku tai la contribution thaka nai, because etu reputation tu brand tu kun banishe? Etu A aro B banishe na nai, tahan la hard work, etu duijon A aro B la hard work pra hi etu brand tu anishe na nai? Tu tai la hard work pra hi tahan la reputation tu aishe na nai? Aishe. To ita etu C tu 2021 te gushu, ita hi admission loi ase. To etu Popular Bakery tu kiman sal run hoi ase na nai? To tahan la benefit, etu tahan la brand value tu la benefit tu C bi pabo napabo? Ita C bi tahan la brand value la benefit pabo na. Let's say C bi partner hoishe, C bi partner hoishe, tai ekta notun jaga te tai ekta etu Popular Bakery tu khulibole ase. Let's say ekta jaga ene ekta Chumu te tai Popular Bakery tu tai khulibole ase. To jitia tai tu Popular Bakery khulibo na, etu Popular Bakery naam pra Popular Bakery khulibo, tai ke advertise kuribole kam hi nai. Ene manu khan Popular Bakery dikhi na hi ahi jabo. Popular Bakery la naam dikhi na ahi jabo. That means C to etu brand la benefit pai ase na pa nai? Hoile to C la contribution ku thakai thaka nai, because etu brand to A or B wa anishe. Yes or no? Etu nimite C la ku contribution nathaka nimite goodwill ke uthabo nimite, hoile bi tai business te gusa piche te etu goodwill la benefit to tai lobole hi ase. Eta moi koishe na, tai Chumu te dukan khulishe, tai advertise nokura time te bi manu customers khan eman bishi aha start hoise. That means tai benefit loi ase na nai brand value la? To tai benefit to loi ase. To etu karne purana partner ba ki koi ki, tumi moikhan la business te ahibole ase, already moikhan ba eman hard work kurina naam khan banai na ase market te. To apni goodwill anibo lagibo, apna share of goodwill to apni anibo lagibo. To etu karne goodwill bi anibo lage notun partner ba. Ki nimite anibo lage? Because tai etu brand value la benefit tai lobole ase na nai, etu goodwill la benefit lobole ase. To tai la share of goodwill to tai luina ahibo lage. So etu duita saman notun partner ba luina ahibo lage. Please remember, tai ki anibo lage? Capital anibo lage aro goodwill anibo lage. Okay? Acha, eta business point of view ki ki change ahibo sabo ami khan de. Business point of view ki ki change ahibo? Sabi. Etia business point of view wa jitia purana partner A aru B ekla thakishe, jitia purana partner A B thakishe, to tahan kiba ekta ratio te bhag kuri thakishe na profit to, tahan kiba ekta ratio te bhag kuri thakibo, hoi na nohoi? Etu ase old partner. Aru tahan kiba ekta ratio te tahan profit nohoile bi ki hoile bi to bhag kuri thakishe. Let's say profit tahan 1:2 ratio te bhag kuri thakishe. Etia jitia notun partner C ahibo na, jitia notun partner C gushibo, tai ke bi to profit dibo lagibo na lagibo? Tai ke bi to tai la share to dibo lagibo na, tai to karne to join hoi ase to, tai ke, tai profit te napabole tai kile join kuribo na? To tai ke bi moikhan share dibo lagibo. Etu te moikhan ki calculate kuri lagibo? Ami khan calculate kuri lagibo new profit sharing ratio. Ami khan ki calculate kuri lagibo? New profit sharing ratio, because notun partner admit hoi ase. So etu ekta ami khan calculation kuribo lagibo, kita admission of a partner hoi. Next calculation business point of view ki kuribo lagibo koile, assets aru liabilities khan ke revalue kuribo lagibo. That means revaluation of assets and liabilities kuribo lagibo. To etu apni khan ita tok to etu la term to nubuji na thakibo pare, to ami bujai dibo bhal para. Like, revaluation of assets and liabilities. Etu kile kuribo lage? New profit sharing ratio kile kuribo lage? Etu bujishe, because notun partner ahi ase, tai ke bi moikhan share to dibo lagibo. So notun share moikhan calculate kuribo lagibo. Revaluation of assets aru liabilities kile kuribo lagibo? Sabi, ami ko ekta example. Etu A aru B to tahan duijon purana partner ase na nai? Tahan duijon business to puila run kuri ase to. Let's say tahan etu business to tahan 2015 pra run kuri ase. Etu 2015 te tahan ekta land kinisile, mati ekta kinisile, let's say mati to 1 lakh pra kinishe. Mati kiman pra kinishe? 1 lakh pra kinishe 2015 te. Etu 1 lakh to ki ase? Asset ase na nai? Asset ase na, main jane asset aru liabilities la meaning to etu asset ase. So tahan A aru B etu land to 1 lakh pra kinishe. Acha, tahan C ke gusai ase na nai? C ke tahan admission di ase na? Aro C kuntu year te gushi ase? C tu gushi ase 2021 year te, 2021. Acha, itu land juntu tahan 2015 te kinisile, itu A aro B wa, itu land juntu 2015 te kinisile, itia la value ita 2021 te, 2021 te itu land la value change hobo na nohobo? Itu land la value change hobo, because tala dam uthina thakibo. Most of all, land tu appreciation hoi thake na, land tu bishi la depreciate nohoi, appreciate hoi. To itu 2021 te sure itu 1 lakh la dam tu maybe 4 lakhs, 5 lakhs punchina thakibo. To itu 4 lakhs, 5 lakhs juntu uthise na, itu asset la dam juntu uthise, itu kun la puisa ase? Ene concept bujibi, kun la itu puisa ase? A aru B tahan business start kuram te kina la ase itu land tu na. Itya itu land la dam tu 1 lakh pa 5 lakh punchise 2021 te, jitya tahan C ke admission di ase. To itu juntu 4 lakhs uthise, juntu 4 lakhs la increase hoise, itu kun la puisa ase? Itu A aru B la puisa ase, na nohoi? Itu purana partner A aru B la ase. To itu tahani lobo lagibo na nalagibo? Itu tahani lobo lagibo. Itu ke revalue kora nai koile to itu la benefit C bi pabo to. Hoile C la contribution tate eku nai. Itu karne jitia notun partner ahe, purana partner tahan la profit khan sob lui lobole na, because notun partner ke to tahan dibo naparibo etu na, kile etu sob purana partner la ase. To etu karne tahan profit hobi ya loss hobi, etu sob to purana partner la majot te bhag kuribo nimite etu assets aru liabilities ke moikhan revalue kuribo lage. Assets aru liabilities ke moikhan ki kuribo lage? Revalue kuribo lage. Revalue la meaning asset juntu puila thakishe, aru itya market price te na, itya market price te jitya notun partner ke admission kurishe na, to puila kiman thakishe, itya market la price te kiman difference ase, etu ke moikhan revaluation koi. Etu ke moikhan ki koi? Revaluation of assets and liabilities. To apni khan bujishe la kile kuribo na lage, please concept bi bujibi, like ki nimite etu kuribo lage, because simple ase, assets juntu moikhan kinishe, etu starting of the year te, business start kura time te, etu la value to notun partner aha time te sure change na thakibo. To change hua la benefit to purana partner wa lobo, loss hole purana partner wa hi bear kuribo. So I hope etu clear ase. So business point of view wa moikhan new profit sharing ratio bisaribo lage aru revaluation of assets and liabilities kuribo lage. Etu revaluation of assets and liabilities kura time te either profit hobo, either profit hobo, nohoile bi loss hobo de, either profit hobo, nohoile bi loss hobo, hoile both to old partner pra hi lobole ase. Profit hoile old partner wa lobo, loss hoile bi old partner pra hi bear kuribo. Notun partner la eku len den nai. Revaluation of assets and liabilities te notun partner la eku len den nai. Etu topic tu bi ami ekta video banabo, like practical questions kinika kuribo revaluation of assets and liabilities te. Ita to moikhan olop theoretical hi buji ase, concepts hi bujibole try kuri ase. Acha, next to, ita sabi, ami notun partner la kotha koam de, notun partner la kotha koam de, itu goodwill, itu goodwill la kotha koishe na koa nai, itu goodwill bi anibo lage na. Acha, itu goodwill to kun pra lobo? Itu goodwill juntu anishe na notun partner wa, itu kun pra lobo? Sabi, itu goodwill tai kile di ase? Moi reason dishe na, itu goodwill tai ki nimite ani ase? Because tai itu partnership firm la brand value, that means reputation la benefit tai lobole ase na nai? Itu reputation juntu purana partner pra earn kurina rakhishe, juntu purana partner pra iman sal de earn kurina rakhishe, utu la benefit tai bi lobole ase na nai, market la customers khan la? To ane itu tai ane tai goodwill to dibo lagibo. So itu goodwill earn kunba kurishe, goodwill to asal to earn kunba kurishe, purana partners pra kurishe. Itu ane jiman bi goodwill notun partner wa anibo, jiman bi goodwill notun partner wa anibo, old partners la majo de itu ke bhag kuribo, old partners la majo de itu ke moikhan ki kuribo, divide kuribo. Aro kinika divide kuribo, itya itu la moikhan olop shikibo de, kinika divide kuribo itu old partners ke. Sabi, itu A aro B old partners thakishe na, A aro B ki thakishe, old partners thakishe. Tahan kun ke anishe? Tahan anishe C ke, C ke tahan gusaishe, admission dishe. Ita partner kiman ta hoishe? Tinta hoishe. Ita logic bujibole try kuribi. Itu jitia itu notun partner naha time te na, notun partner naha time te profit to kiman jon la majo te bhag kuri thakishe? A aro B la majo te bhag kuri thakishe. Let's say itu business la firm la profit 1 lakh thakishe. Itu 1 lakh to kun kun la majo, kun kun ba lobo? Ketia C naha time te, C notun partner naha time te kun kun ba lobo? A aro B ba lobo. Hoilebi jitia itu partner, notun partner C ahibo na, jitia notun partner C ahibo, itu time te itu profit 1 lakh to tinjon la majo te bhag hobo nohobo? To that means duijon la majo te bhag kora jaga te tinjon la majo te bhag kore. That means A aro B la share komti hobo nohobo, purana partner la share komti hobo nohobo, because tahan la share pra hi to notun partner ke bi dibole ase na. Sure ase ki purana partner la share to komti hobo, purana partner share ki hobo? Komti hobo. That means purana partner khan ki kuribo? Purana partner khan sacrifice kuribo. Purna partner khan ki kuribo? Purna partner khan sacrifice kuribo. Ki sacrifice kuribo? Tahan la share of profit to tahan sacrifice kuribo lagibo because notun partner ahishe. To itya see, admission te ki hoi ase, etu yad rakhibi de, admission te ki hoi ase, notun partner ahi ase, to purna partner khan tahan la share of profit dibo lage. To admission te purna partner khan ki kuri ase, purna partner khan sacrifice kuri ase, purna partner khan ki kuri ase, sacrifice kuri ase. To itya itu la reason nimite, itu la reason nimite ami khan admission of a partner te, admission of a partner te ami khan sacrificing ratio bisabo lage. Ki bisabo lage? Sacrificing ratio. Kile, kile koile purna partner khan tahan la share of profit sacrifice kuri ase nai notun partner nimite. Etu karne moikhan ki bisabo lage? Sacrificing ratio bisabo lage. Etu sacrificing ratio bisarna ami khan ki janibo paribo? Ami khan sacrificing ratio bisarna ki janibo paribo koile, let's say sacrificing ratio to 2 is to 1 ase. Sacrificing ratio ki ase? 2 is to 1 ase. Etu A la ase, etu B la ase, because A aru B sacrifice kuri ase nai. To 2 nimite, 2 to kun la ase? A la ase. That means A la value dangor ase na nai? A la value dangor ase. Aru etu 2 is to 1 ki ratio ase? Sacrificing ratio ase. That means notun partner aha nimite A ke bishi loss hoi ase. Etu ratio apni khan ki bujibo pari ase? Notun partner aha nimite A ke bishi loss hoi. That means A la profit la share to bishi jai ase notun partner nimite. Etu bujibo lage de. Jiman bi ratio tatu ami khan ki bujibo paribo ki kuntu partner kiman sacrifice kuri ase, kuntu partner la profit pra kiman poisa nami ase, etu moikhan sacrificing ratio pra janibo pare. To itya age te moi ki koisile, etu goodwill, juntu goodwill anibo notun partner wa, utu kun la majot te bhag kuribo? All partners la majot te bhag kuribo, koishe na koa nai? To all partners la majot te kinika bhag kuribo? Etu sacrificing ratio juntu moikhan calculate kurishe na, etu la ratio te hi bhag kuribole ase. Etu sacrificing ratio ki nimite bisarishe? Etu goodwill juntu notun partner wa anibo na, etu ke bhag kuribo nimite all partner la majot te moikhan sacrificing ratio use kuribo lage. Itya apni khan question kuribo pare ki sacrificing ratio te kile bhag kuri ase goodwill to? Kile all profit sharing ratio te bhag nokore goodwill? Because kun bishi sacrifice kurishe na, kun bishi sacrifice kurishe, tai bishi poisa lobo. Etu goodwill juntu anibo notun partner wa, kun bishi sacrifice kuri ase, tai hi bishi lobo to poisa to. Etu karne moikhan sacrificing ratio te hi calculate kuribo lage. So, etu khan hi important terms ase, juntu moikhan admission of a partner te pabole ase de. Admission of a partner te ami khan, itya ene summarize kurishe koile ami khan ki ki important term janibo lage, ami khan ki ki hobole chance ase. Notun partner wa ki anibo? Notun partner wa goodwill luina aibo, hoi na nohoi? Notun partner wa ki luina aibo? Goodwill luina aibo. Aru ekta ki saman luina aibo? Notun partner wa capital bi luina aibo new partner pra, aru new partner wa goodwill bi anibo lagibo. Sob la reason ami bujai dishe, ki nimite anibo lage. Acha, etu notun partner wa anibo, aru kun la majot te bhag kuribo? Divide kuribo. Kun la majot te divide kuribo? All partner la majot te, all partner la majot te. Aru ki ratio te divide kuribo? Sacrificing ratio. Acha, etu sacrificing ratio la formula dibole ami pahurishe. Etu formula ase sacrificing ratio la, old ratio minus new ratio. Etu tu ami ekta video banai dibo, kinka calculate kore, old ratio minus new ratio. Acha, next ki ki hole chance ase? Admission of a partner hom de ki ki hole chance ase? Etu notun partner la point of view to tai capital anibo, goodwill anibo, aru business point of view ki hobo? New profit sharing ratio calculate kuribo na, ami khan na ki calculate kuribo? New profit sharing ratio, because notun partner ahi ase, tai ke ami khan share dibo lage. Aru number 4 ki kuribo lagibo ami khan? Revaluation of assets and liabilities, revaluation of assets and liabilities. Yate wa jiman bi profit hobo aru loss hobo, etu purana partner hi lobo de. Etu kun lobo? Purana partner hi lobo. Acha, to aji la discussion to etu ami khan cover kurise ki admission of a partner de ki hoi, notun partner ahe, aru admission of partner hoa time de ki ki hole chance ase, etu khan bi ami khan discuss kuri loise aru concept bi buji loise. Eta next video de ami apni khan ke etu sacrificing ratio, revaluation account kinka bonai etu khan shikai dibo. Thank you.